Salm nambat 118, cang 8nak le cang 9nak tawitein kan ngaitlang ding. 118, cang 8 le cang 9nak ka run siar ding. Minung rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn. Lal pawl rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn. Tuizingah Pathian thu tawitein kan zoh tlang ding i, Baibal sung i kan hmuhmi cu leilung tlun lal pawl rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn ti i Baibal i a simmi hi tawitein kan zoh ding i, Daniel thu thawi pehpar aw in tawitein vun zoh sehla. Daniel hi Pathian hmaiah rinsan tlak zet le fel zet i hna ṭuantu a si i, mino hrang khalah zohṭhim a tlak. Babilon sal i an va tan ah kum nauhak te lai, kum 16 mi te a si ko nain, zu le sa ei ding i an pekmi khal ei duh loin, serh thianghlim aw dingin thinlung thu ṭhencatnak tuah in Pathian hrangah thianghlim zetin a nung i, cun Pathian in a cawisan i hna ropi zet a ṭuan hnu khalah hin a fel tuk i a hnaṭuanpi pawl i thik tlak ding tiangin hna ṭuantu a si i, ziang ruangah so hiti vek i a hlawhtlin zet ti ahcun a thuruk cu ziang tik lai khalah Pathian ko i Pathian rinsan ringringtu a sinak hi a hlawhtlinnak hrampi a si. Curuangah leilung tlun minung rinsan hnakin Pathian rinsan a tlak zia hi tui kan san khalah hin tu COVID-19 ruangah tla cun kan thin hi a phang thluh i kan thin a bang thluh i minung par i rinsannak ṭhum a tlak lo zia hi, Jeremiah sung i Baibal i kan hmuh vekin Pathian in minung cahnak maimai a rinsantu cu ka hnong ding i, asinain keimah i rinsantu pawl cu ka thluasuah ding a ti vek rori hi a si ruangah Pathian rinsan taktak hi a ṭul i, Daniel i nunnak ahcun kan zoh si len a hnaṭuannak ah a fel tuk i Persia siangpahrang Darius in hnaṭuantu amah dottu minung pathum lakah Daniel hi a ret telmi si i, cumi lakah a hnaṭuan hi a fel tuk i a rualpi pawl in an thik i tihsiat theinak ding rori an hawl i, sinain a sual an hawl i an hmu thei lo i, ziangtin saw kan ti ding ti an ruat tikah a biakmi a Pathian hnen i a thlacam thu i si hin ti hi an ruahmi um sun a si. Curuangah Darius siangpahrang hnenah an feh i, keimah hnen siar lo ah zo vek khuazing dang hnenah khal zohman thla nan cam lo ding tiin thu suah awla ni 30 sung cule sil khen aw an ti i, cuvekin a lungkim i a rak tuah i, sinain Daniel cun a biakmi Pathian hnenah hin thlacam ringring thotho i, curuangah thlacam ringring thotho ti an theih ruangah kaih a si i, kiosa puk sung i thlak ding a vung si. Daniel hin Pathian rori rinsan loin lal rinsan sisehla cu hi lalpa Darius i thaw hin duhdawt aw zet an si i, va tlon thei i thil tih thei dan tla cu a um ding nain a rinsannak hi minung parah a ṭhum lo rengreng i Pathian hnen rori ah a ṭhum i, curuangah an va kai i an thlak tiangin minung bomnak hawl loin Pathian hnen lawngah thlacam. Thintit puk sungah, kiosa puk sungah an vun thla taktak i a biakmi Pathian in a humhim i thintit pawl in an rak kio lo. Hi lalpa hin Daniel hi a duhdawt zet i ruangah Daniel rintlak zet i na biakmi na Pathian in lo humhim thei maw tiah a vun au i, Daniel in, Siangpahrang bawipa, na nunkhua sau hram seh, i humhim so khaw, tiah a rak sawn. Sualnak khal zianghman ka tuah lo, a ti i, cuvekin Daniel hin a rinsannak hi minung parah ṭhum loin, lal parah khal ṭhum loin, Pathian hnen rori a ṭhum tikah Pathian kutcak nasa tak mai hin a hmuh vekin tuisun ah hin kannih pawl hmuahhmuah khal hin kan rinnak hi Pathian ih kan ṭhum ding rori hi a poimawh bik, ṭul bik. Pathian ih lungawinak cu rangcak zetzet le thil ti thei zetzet parah a ṭhum aw lo. Cu hnakin amah rinsantu pawl parah a ṭhum aw a si timi hi Baibal sungih kan hmuhmi si. Curuangah Pathian rinsannak thinlung a neitu parah Pathian a lungawi, Bawipa rinsan aw, Pathian in thluasuah a lo pe in, a lo kilveng in, a lo thluasuah ding a si. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak peksak seh. Amen.